Hello papagayam, naimbang oras tayo amin. Dagiti listeners tayo, iti unay daytan kaka, kumusta kay manen papagayam? So, agibasa tayo manen, kadagiti shout outs. Ta saan nga umanay nga, ibasa tayo amin, ijay ayanti announcing na. Okay papagayam, so, takbay nga gibasa. Kahit kumana pagyamanan, kan kablaawang kayo, amin, listeners, commenters, sharers, subscribers, kun supporters ti unay daytan kaka kastamot ti YouTube channel tayo at Jor Drama Tips TV. Okay pagayam, so gibasa tayon. Shout out kada pagayam Mariel Gutierrez, Lilibeth Contillo, Joji Cruz, Corazon Gazmin, Rafael Lardizabal, Ella May Piedad, Leonora Bautista, Roda Ramos, Yolanda C. Luis, Jasmine Rivera, Bing Soriano, kan Grace Elizabeth. Okay, pagayam, ibasa tayo nga rod, dagiti comments. Kuna ni pagayam Mariel Gutierrez, pa-shout out man, ti Gutierrez family, dito'y Prado, Umingan, Pangasinan. Thank you so much. Welcome pagayam, kat shout out nga rod iti Gutierrez family. Musta kay amin dita, Umingan, Pangasinan papagayam. Sapay ko ma, tatartarabayan nyo mat, dahil drama tayo nga, unay daytan kaka. Kunapay ni Mariel Gutierrez, naragsak, panagdengeg manen, Ma'am Jor, Sir RRR. Always listening here in Umingan, Pangasinan. Kunaman ni Lilibeth Contillo, haha, mananamat. Adapay comment ni pagayam Mariel Gutierrez, hahaha, ganap mo Jun, unay daytan, kaka. Nagad-adu ti comment ni pagayam tayo Lilibeth Contillo. Thank you so much, pagayam Lilibeth, for all your support niya. Saan mo nga angutan ngamin, hahaha, kunana, o daytoy, daytoy, baruunay, series 195 daytoy. Nga daytoy, awan ti pang binuran. Okay. Dito'y episode 194, kuna ni pagayam tayo Joji Cruz, unay daytan, kaka. Happy listening here in Singapore. Kumusta kay amin dita papagayam, dagiti OFW, nga nasama dumdumngeg kadagiti drama mi. Kumusta kay dita, shout out kada kay amin dita Singapore papagayam. Kung naman ni pagayam Jasmine Rivera, hello po ma'am and sir, naragsak ka panagdengdengeg kan panagbuybuya dito'y Qatar. Pa-shout out po Ma'am Jor, agyaman ako na so shout out iti family ni pagayam Jasmine Rivera kan kadagiti kakadwana dita Qatar. Shout out kada kay amin dita kun thank you kadagiti mangtartarabay iti drama tayo nga unay daytan kaka. Kunamot ni pagayam Rafael Lardizabal, happy listening in Kuwait City from Cabarugis, Quirino Province. So amin na listeners tayo unay daytan kaka dita Cabarugis, Quirino Province. Shout out kada kay amin kasamutan iti Kuwait City. Ni pagayam tayo Grace Elizabeth, always listening kunana mo. Thank you pagayam Grace Elizabeth. Ni pagayam tayo Bing Soriano, shout out kano amin na mothers, happy nanay kada kayo amin. Kasamot kan ka Madam Jocelyn kunana, thank you so much pagayam. Ni pagayam tayo Roda Ramos, stress reliever talaga, dagiti drama yo Jor Drama Tips TV. More success to your program. Thank you so much, pagayam Roda Ramos. Thank you. Nimot pagayam Mila Piedad, belated Happy Mother's Day, Ma'am Jor, pa-shout out po sa nanay being ko, kunana pagayam. Thank you, Ma'am Sir. You're welcome. Kun shout out matan kada kay amin. Ti kasamutan ti pamilyam. Nimot pagayam Leonora Bautista, always listening. Kunana mo, thank you so much. Sa pala kumata. Agtultuloy dayta panang tarabayo kadagiti drama episodes tayo diti unay daytan kaka kan kadagiti da dumapay vlogs tayo iti Jor Drama Tips TV.
Kuna ni pagayam Corazon Gazmin, ha, kuna namat. Ta, nangagan na DJ the vlogger. Okay, papagayam, thank you so much. Kada kay amin support you kada kami. Thank you so much, papagayam.